Nalabas ti baratik ni Rachel si Mang Pati di Rami. Amang ano saan na pa malagip asyak tinang yulikin ko anay ti kwarto mi. Nagwasang-wasang anang ibasawang itinagan ko. Tirso? Nakariing ka magkaya man. Inuray mo pa ilang asyak ti mo nang agsaw. Anya talaga ti kayat mo ang mapasamak, Tirso. Ibagam lang no kayat mo ti makisina kanyak. Anya ti ko nam? Kayat mo ngagsina ta? Kita, no anya ti pagtungtong palang ti biyag mo. Asino ka kumalaang idinagam mo ta, ha? No saan ta nagasawa? Awan kumatikas to'y abiyag mo. Rachel, saan ka kayat at tutupan? Sige, nawaya ka amang tagibasit iti kinatao. No saan ako napatpat yan? Uno ay ayatan. Saan na kumabalikugan? Rachel, bigbigat. At subsubang kayo mag-asawa. Mama, Rachel. saan kayo makibiyang? Palubusan na kaming agsarita ng agasawa, mama. Tanangin niyo pumalang ti agsarita. Sika Rachel, saan kumana nga to ti boses mo? Gapo ka dita babayak, mama? Saan na mabalinday ta kanyak? Rachel, saan mo kumangiram-raman ni mama? Dua talang ti agsarita. Amom ka di no apay asana ngagtagtagarin. Numabalin, kayat ka aliklikan. Kaputa jak kayat ngagsubang ta. Sikat yakin basol amin da ito'y Tirso. Si maliwanwan ti biyag mo, gapo kada kami ka ni mama. Idinabita pa nga gasawa, awan apulos bisyom, nga maglablabas kan. Sige, ako ka nagbidota. Ngam saan kumamot akas to'y kinasabrak di pa nakisaritam kanya. Ngag ko tinagsasaro no apa nagtinit-tit ti cellphone mo munina. Asino aya tinagtekskin ka anak kasapsapa? Ni Jeronimo day jay, tatang. Supervisor iti may sa akumpanya. Agar-aram kin ka. Nabayagan nga gamam mo kami. Napingat iti panagaram na kanya. Kan naamuak nga iti nagamam mo kami kasinsi na dagayam iti asawa na. Anya? Ado ka no ti babae iti biyag na. Kan oray ka na yun ti pa nag-text na. Saan ko asungsongbatan? Kaya't ko nga agsimpati biyagbaw. Ngam, saan ko maakas ta a relasyon? Uwan, tatang. Natana nga. No saanan adumtang tinasuli nga ayat kanya, awato ko ti agdamaa ka sa saad ko. Ay, bigbigat ang nagsubang kayo kiniterso. Katay sinapsapan na tinapan iti opisina. Gaputa sana kun nga ayatan ni Tirso, mama. Napatpatagan dagiti bisyo na kankwana. Rachel, no napatpatag dagiti bisyo na, pinaypayan na kuman ti kumpanya. Naimbagpay ti kumpanya. Ipapayan na iti panawan. Ngaman niya nga rod. No awan ti negosyo tayo, saanan nga agbyag. Kandi na maaramid ti kayat na. Saan kumamat akas na ti panagkitkita mi ti asawam? Apay ka di niya iso ti kanunungan yo, mama. Siyak ti anak yo. Rachel, nagbidot ti asawam. Gamadamat pagkurkurangam anak ko. Anya tinaramid mo iti rabi. Nagpartag ka. Oray na po yata na. Yung binigbigat mi tinagsubang kini Rachel. Masapol nga pasmek ko nga matunan ti negosyo. Gapuman lang kini mama. Itilaksi dagiti panaglamlabas ko. Nasayat lat ta kanyak. No apay mat ngamin anasumok ko tinagbisyo. Ni mama. Hello, mama. Kumusta ka, Terso? Nasayat mat mama. Nasapak ngay may dito opisina. Tapno maliklikak ti panagsubang mi kini Rachel. Madama ti parangad-adal ko karagiti papeles sakbay apirmak. Amoyo, anda pa dagiti proposal adyak na adal. Agyaman ang taidilaksin ti kumarkaro adiyo panagkinaawatan nga agasawa, di mo baybay ti kumpanya. Mama, ako nga aglablabasak no dadoma. Jak mabaybayan ti kumpanya.
Asay-saya at makapagsarita kayo na impag kini Rachel. Wen, mama. Sige. Nagbidota ka. No inikak kuma iti panahon ni Monina idi. Anang baliw iti ugali na. Umanya pa iti maramidak. Jakon may babawi iti panagasawa mi kini Rachel. Inawagak ni Terso. Uray nagsubang kayo manan abigbigat, napasnad nagtrabaho. Anya ti kaya ta sa wanday ta, mama? Wan, amok no apay akanunungan nyo ni Terso. Siya kumati adda nga mangisakit iti kumpanya. Saan ka di akasta ti kayat yu asawan? Nakasagana ka no ang makisaritakan ka. Likliklikan naklang arudan? Rachel, saan niyo ko man napabayagan tayo adiyo pa nagkinawatan? Kita ito na makarwarak inton madamdama, mamang. Agsubli ako ni iti kwarto kinton madamdama. Maulawak, kan nasakit pa ilang ti ulok. Saan ka naruwang maging inom itinasanar? Adaga po na, mama. Amuyon no anya dayta. Saan daan nalipas idi kalman da ito isang akalang amabalinan agapasan apagay ko. Nalabon pa ila ang tinairik da. Bukod ko atalon da ito kat mabati atalunot da ito Idi agayan ayat da pa ila ang da Terso kan Monina. Napadasan natin nakiraap kan nakigapas. Ita, baknangan. Amok nga agbababawin ni Monina. Kastala talaga ti biyag. Awan ti umuna ababawi. Kanayon nga adda iti udi. Kalkalpas mila nga nagsarita iti may sa kliyente ti kumpanya, mama. Rumarak ko ta makipagkita kiti may sapay a suplaya. Kapag iso nga tadimtang kayo. Tirso, ay nagyaman naklaunay. Awantan yaman na, mama. Naragsa ka nga agtrabaho. Kumusta ka ni Rachel? Nasaya at iti nagsarita kami. Ngam nasakit ka no ti ulo na. Nalabas ti Bartek na, di Rabi. Kasaritak to into makasangkuta. No saan lakit di arumar. Sapay la kumaat saan arumwar. Tapno makapagsarita kayo. Nabarbartal ka kiti Rabi mo, Nina. Kalpasan ti panagsinat, ha? Inawagak ti may sa barkadak. Simbang pat nga ti Amerikano a fiancé ni Margot. Kat kasangay na. Ay, pasensya kan. Di ako mininom iti nasangar. Nasingpat ka? Madlaw matkit di iti langam. E di damo pa ilang nga makita ka. Madlaw kon nga inosente ka. Adun ti nagbaliwag. Natangsitak mo idi. Talaga? Gagangay sakit din nga ugali tayo daytanya. Talaga nga inrantak tinagbartak edi Rabi. Iso nga inapak anasapa ni Tirso. Nagbabawi akong dagiti akit na tangsit ko. No pa'y naladawan. Saan na may subli. At dan sakit din na palabas mo, mata, ha? Ngam, sa anak arumok maiti asawak. No talaga nga ay ayatan nak ni Tirso. Masapol ang maawatan nak. Talaga ni Monina tagtaktak dari iti sangot ti pasdek. Nabayag namin na nadyak limabas ti pasdek ti negosyo ni Loribel. Asar dingag. Monina? Tirso? Nakita ka nga gurura iti lugan mo. So sinardingan ka. Sa anak ang makilugan ken ka? Saan ka di ang nagsaritaan tan? Asaan tan nga kita? Kapampanaw lang ni Rachel. Amangan na nagsabat kayo. Kaslat ikot sina tinasabat ko itay. Ngam kastaw na pa nagpataray na. Agsasaruno pa iti panagbusina na. Agtaksi aklangan. Sige, kastapay. Pangaldawan lang dakaloy nga inlipas aginapas titidada ay di kalman. Itaman pa'y ang nagtaksi ka
Sinardanganak ni Tirso nga gurura iti pagluganak tatang. Inipagaklang aruda nga liklikan. Monina, Sakbay ang nagawidak, imay ni Rachel ija opisina. Inistorya na ti panag-apadaki ni Tirso. nariribok sakit de ti panagdinadang agasawa. Nadlaw ko nga rod ang natangsit ni Rachel tatang. Awan mat kiti ti bibiyang ko kadakwadang agasawa. Mabuti nga. Iso asaanan arumbang amay palagip tinapalabas mi kini Tirso. Nalagip ko nga rod itay bigat. E di agayan ayat kayo payla. Tumultulong agraap kan makigapas. Saan nan atalyawon tinaggapuan na tatang? Baknangan! Kunak na masang patak ni Rachel, mama. Yung nasabat ko mo titay ti kutsina. Nagkapon sa iti opisina ni Loribel. Ay, amang ano napan man ang kadagiti barkada na. Saan mo kati nga inawagan nga agsarita kayo na makasangpat ka dito balay? Saan ko anasango, mama? Ado tinaramit ko iti opisina. Yung mata na kumikumak. Uray makumikom ka, ipaayam iti panawan. Panagkunak ka day dati sapsapulan na. Ah? 100 peso. O sige, mama. Awagan. Amuak na sa dino pailaan tinapanan na. Deta. Oh, apay nga inawagan na? Kunak na masangputan ka dito balay. Adak iti balay ti may sabarkadak. Na magawid akon. Amang ano saan ka masangpatan? Kat in ka manan makisugal. Rachel, agbaliw ako. Ninamnamam gayam amasangpatan na Tirso. Kasano ti pan nakaamom anapanak ija opisina ni Loribel? Nasabat ko ti kutsin. Ngam kastaw na yung panagpataray kan panagbusinam. Kaslada kam kamakam. Sumbatam ti saludsod ko Tirso. Kasano anaamom anagapuak iti opisina ni Loribel? Gaputa nagsabat na. Kat patapatak nga mga no ijay tinagapam. Uno, napan ka ijay. Rachel, dahito ka rin mananti sa anta apag kinawatan. Saan nak nga ululbudan Tirso? Kursunadam ka din ni Loribel? Napintas ni Loribel. Anya ka di day taas sasawan. Amang ano saan mo nga amo nga awan pay ni Loribel? Mabitlaan. Ni Monina ka di tirinantam? Sanak anapan ni Jay. Kaya't ko ang makapagsarita taan na saya. Ngam, kasla saan ta ang makapagkinaawatan. Gaputa si kati agar aramid iti pagsubangan ta. Rachel, ikarkarigatak ti agbaliw. Ngam addalat ang makitam abidot ka na. Uray awan mo ti dakas ngar aramida. Anya kakit di aya, Rachel. Imbis ko mga kinaawatan kayo agasawa, siga mo ti agar-aramid iti pagsubangan nyo. Mama, kunakmanan ka na kayo. Siyak ti anak yo, kat siyak kumati kanunungan yo. Kasano ko maanaamuan ni Tirso ang naggapuak iti opisina ni Loribel? No saan anapan ijay? Amang ano na ira na lang alimbabas ijay? Jak mamati. Sige, ikalintagan yun ni Tirso. Saan nga iti kanunungak? Ngam kayat ko at tumulong iti pamuspusan tapno makapagkinaawatan kayo. Jak mababalaw ni Tirso na makurso na daanan ni Loribel. Napintas, kanawan pa'y asawa na. Ngam awan tigayam ko. Ni Monina lang ti mabalin na akasarita. Nukas pangarigan na gapo ijay. Ni mo na nakadilang timpliyado ti kayib mo. Ti problema, mama. Anya ti rantaan na ijay. Awan ti business transaction dadwa. Barang makasangpat kan paiso itanghal daw ni Loribel tatang. Makapasyarak to ni Jay Bangkag iti malam. Agtrabaho ka pa ngamin iti Sabado. Domingo laang ti pinaginanam. Pasaray ag trabaho ak iti Sabado tatang. Aglalo ita tawan ti bus ko. Mayat lang ta kanya. Naisupay amay ngayon iti sweldo. Naimbagkit de, tanatalag amang panaw iti negosyo na. Banag apagyamanak launay tatang. Isong agtrabaho ak anaimbag para iti kumpanya. Padam sa dayjay nga awan asawa na. Ato, ti agar-aram kan kwa na tatang.
abogado, kas kada doktor. Ada pa'y engineer. Nabit pa'y anagamamuda kini Jess. Padak matla a certified public accountant nga tagtrabaho iti sa bali a kumpanya. Manipod iti day di pan nakabartak ni Terso nagsubang kami. Nagsardangan iti panagbisyo na. Agatapak nga da sa bali nga ilimlimad na kanyak. Nagmalmalam as anak nga inawagan ni Di Kalman. Uray nagapa kami. Masapul ko mga ay-aywan nak. Ay, ira namat ni mama ti umawag. Napagkas pa'y matngarot ti panagmanehok. Agpainayadak kat ipaigid ko tilugan. Narigatan ang mga numadisgrasya ak. Hello, mama? Rachel, abagan no sa dino man ti maturturong mo. Papan kay di opisina. Anya lakit din, mama? Kaslawan mat din panunod ko. Ijay mata talaga ti pagturungak. Saan mo ko maapapasan ti asawa? Sana nasayahat nga dadiyo pa nagkinaawatan. Mama, gagangay lang iti agasawa dayta. Masapul nga agsarita kayong agasawa. Tapno nasayahat ti langan-langan nyo. Sige nga rodan, mama. Madamak nga agmanmaneho. Bye. Mapanak ija opisina. Ngam pumanawak tumatlaan. Si imak ni Tirso no anya ti ilimlimad na kanya. May ngagpaiso ija opisina ni Rachel. Gampimanaw matlaan. Saan na nagsumli? Tinungpal ko ti patigmaan ni mama. Saya atik lata ti makilangan iti asabak. Ni Ama Ignacio. Agur uray sakit di iti pagluganan na. Terso, si kamat gayang baraw. Agawit kayo ka din, tata. Makilugan kayo kanya. Tayo tulnog kayo. Uray ta malabsak ti balayo iti panagturong ko iti lugar mi. Mapankan sakit di umiliw iti pamilyam. Kasta ko mga rod. Ken ada ibagbaga ti kabsat ko, ala ko adaga. Uray day man lang ti may tulong ko. O sige ama, lumugan kayo. Nasayaat no ada maibinglay mo iti kabsat mo. Apakakit kitaan iti panaglupos ti biyag mo. Napintas ti daga apang ibautan iti kwarta. So ada ita tinapanunot ko. Kinapuno na. Nabayagan na jak si marong kari di lugar mi. Kanayon nga mi na makumikumak iti trabaho. Sa anak mo't kiti nga agbayag. Tamang nagsubang kami manan kini Rachel. Anya. Pasensya kayo na Ama Ignacio. Jak matan nalapdan ti dila. Gagangay dayta ti agasawa, Terso. Adalata sa anyo apag kinawatan. Agtalag ka kanyak. No anyaman ti naibagam. Awan ti sabali amakamaw. Agyaman aklaunay tata. No maamuan ni Monina no anya ti jak kinayat nga ugali na idiagahan at kami. Anak karo pa gayam tilaklak amat kini Rachel. Ang mga umsin na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agbada di pa'y simbang patagiti agasawa. Awan matkit di ti problema kini Terso. Ang mga no nag-overtime. Sa manipod nagsinong bata kini Rachel. Saan bata na nagpisyo? Naikat nan samot laangan ti panagsugar na. Ni Rachel. Nawagak magkiti. Ang mga no kadua naman ang dagiti barkada na. Anya lakit din ni Rachel. At ay agriringan ti cellphone na. Hello, mama. Apay ka di. Agmanmaneho ak. Tiyak among agmanmaneho ka. Papanap ka di manaan. Kadwak ni Monina, mama. Idi pa nga ibagbagak kada kayo akayat ko ti agpasya rin balayda. Kalpasan ti panagkapumijay. Saan kanto kuman amapan ka dagiti barkadam? Agawid kanton.
Anya kayo matanaya, mama. Pagbalbalinandak nga awan nakam na. Rachel, saan ka kumangagong ungat? Tangdanggan na ka ni mo, nena. Hala, kasta lang nga Roden. Agan-anad kayo. Bye. Ni mamang matngamin. Dahil tinanong mo apagtaangan ni Rachel. Nasa gaya makisarita ni Rachel iti inana. Ang dadong taga kotse. Kasla ti kotse ni Terso. Kasano tayo tuloy? Sana bali, oray ta sa anak mat ngagbayag. No saan nag-amauray ni mama? Ang mga noawagan naktumanan. Ni Tirso? Anya di kaya tasawon da ito'y? Ay, Sino day taala kaya kadwana? Iso ka di ti tatang mo? uwan Rachel. Isuwan pa iso. Anya di kaya tasawon da ito'y? Amo ni Tirso ti balayo? Agam amo kayo? Kasano nga rin tayo yung tatang. Nadlaw ko at tipalan ni Rachel ti pungtot na pimanaw. Kasla kumilaw dagiti matana. Anang kusilap kada kayo kini Terso. Ti babawik anak ilugan kini Terso. Kasanoon no panunutan na nga. Klinik-klika ka maduktalan ni Rachel ti nagbalin na palabas may kini Terso tatang. Saan ka nga agbutang? Awan ti dakes nga aramiden yaw. Nangag ko, pinasabra ka pa nakisarita na kinimamang na. Kasyay, ti kinatangsip ko idi tatang. Saanan aday ta ti mangriribok iti panudot mo. Tulungan nak nga agluto iti pangrabian tayaw. Nasaysaya at no adda kasarsaritam tapno saan asabali ti mapanunot mo. Sumungbat ka! Itay paya kasarsarita ka! Apay nga amom ti balay da mo nina, ha? Rachel, Apay ay abugbog kawang manan ti asawam, Rachel. Saan mo matangay kabilangan ti asawam? Mamang, anya kumapay aga po nga irespetok ni Terso? Rachel, awan ti dakes nga aramida. Ulbod! Naglawag lang aruda na nay matangak! Rachel, agkalma ka kumang. Saan kayo ang makibiyang, mama? Masapol nga green nisot kami ti dayto ya lalaki! Mabalin ka di. Inton bigat langan ngagsarita. Saan nakapanawan? Sumbatan na! Rachel! Aray ko. Oray lang nagdarat itakyag ko kinaramutan. Ano sa magtiapgas na? Di mo matngamin kaya tiagpagas i hospital. Talaga anaut-ut. Awan na niyang manarito yung mama. Tsak namnamaan na may turin nga ramidin ni Rachel ito kanya. Nakarugayam nagpungtot. Unay matngaminan tinamay anakan ka. Darap ay kawas po. Uray la nagdarat itakyag kantengad mo akinaramutan na. Nakaramutan na ka titirupam. Saan mama? Tanay sarapak titakyag ko itay. Nadaraan la. Manipod iti sugat ko iti takyag. Terso, Mama, amok nga daragiti kaya tiwa sa ludsudan kanya. dadlaw ko alinikli ka masumbatan dagiti sa lutsod ni Rachel kan ka. Dayta, di kinapungtot na. Mama, patsin na ko ma. Awan ti dakas nga aramida. Saan nga iti kanunungak ni Rachel? Gamsyak man tag sa lutsod kan ka. Amamom ka di ni Modena. Mama, mabalin ka di. Saan pa nga itaasong batak na kita sa lutsod niya kanya? Sige, baliwan tanto ti agsarita. Uray ta na agasan ba't tanti sukat mo. Sumrak ka niti sa ledyong agasawa. Nagsangsangit iti ni Rachel anang ilaw at jak sumsumrak iti kwarto mi, mama. Maturog aklangan ka no dito isupa. Ay, kaasi ka ba't. Saan anasaya at saan kayo magkaidang agasawa? Mama, amang nagpatpat na nagsinsin nung bat kaming agasawa. No sumrikak iti kwarto mi.
Madin sakit diti bagim anabigatan mo nina. Pagpakada ka itibos mo, adi ka pa'y makastrat itangal daw. Ado ti aramida kidya opisina, tata. Nakasaga nakakade ang makisango kini Rachel. Tata, Amaw amariribukan ka. saan ko man arumbang amaw kang tinapalabas mi kiniterso. No apay namin amok ni Rachel. Saan ko man arumbang nagkita kami kiniterso. Nadingitak no sa anak-anak kapag pakada ka na kayo, mama. Kasangsangpot ko dito balay mi. Nasaysayaan ko man o nagpagkada ka kini Rachel. Ang mga no sa balin tumanan di panunutan na. Kinapudno na. Kalpasan ko ma ama itulnog ko ni Ama Ignacio. Agdiritsuak dito balay. Gamdya ko nagtuloy, gapoy tinapasamak kiti kalman. Mawatan ka magkiti no napatag ti rin ang tamtina. Ada mo ti kabsat ko ala ko adaga. Naimbak mutla nga may sagot ko kinkuana. Syakto ti umawag kada kayo inton makadano na kiti opisina. Ada kayat ko nga ipudno kada kayo. May panggap ka tikit ni mo, nena. Uwan, mama, saan ko man arumbang amaman nyo rito eh. Ngam nadalos ti konsensya. Sa anak-anak basol iti asawa. Agyaman ak ta na kaumay kayo rito opisina, mama. Iti kasta, makapagsarita tayo anasayaan. Agad-adal kami pa lang iti kolehiyo kinimunina idi. Ket agayan ayat kami. Oh, numaamuan day ta ni Rachel. Kagura na kayo lakit di, Tirso. No payagpada kami iti kurso. Masirib kami adwa. Ado ti pagsubsubanan mi. Sana kaya ti paatiyo. Kaslak ati kini Rachel, anatangsit. Agam na singpat mat iti para kita. Nakarkaro pa'y ani Rachel. Wen mama, natangsit mo tiri. Ngem, adon tinagbaliwan na ita. Noan niya ti di mo kinayat nga ugali ni mo, nena. Aga po tinang isinaamkan ko na. Nakarkaro pa'y ni Rachel. Awan ti pa nagbabawik, mama. Ay ayatek unay ni Rachel. Agsarita kayo ana imbag iti asawa, Tirso. Sana bale, bagbagak tumatlaan, tapno agpaliwa. Amok, at saan nagtumatlaang inggaan Rachel? Aklunak, saan ko laang amo ni Tirso? Sigot akayan-ayat ko. Awanan kay tibain. Pangaasip, sakbay atong paanak. Patuloyin ang paingag istorya. Kat, anya pala ang istorya ang kanya ka? Kunak no nasingpat kagayam. Among kadi, no apay asaan kami ang nagkatuluyan. Gapu iti ugalik. Napukaw ko ni Tirso. Gapu iti kinatangsit ko. Anya? Diyak namnamaan. Agapu iti panagamamuta. Makitakpay ni Tirso. Nadalos ti konsensya, Rachel. Agpakpakaasi akan ka. Saan mo ko man ariribukan tinauli mag-abiyag ko? Rachel, anya ka din di mapaspasamagkan ka. Aglalaaw ka asim mangpet. Masurunak launa itinamok, mama. Nakasarita ko ni Monina. Kat inaklon na asigo na kayan ayat na ni Tirso. Nakasaritam ka din ti asawang. May sapay day dyan lalaki. Sa dino ti ayan na, mama. Tsaka mo, no nagkita kayo kin ni Monena, wala kiti ti kuntawa ay nagsinarak ta. Kan awan relasyon ta. Kagkurak day dyan ang babae. Insina ka no ni Tirso, gapo iti kinatangsit na. Akas kan ka. Mama, Dayta ti pakaguraam kin ni Monena, saan ka di? Gapot na napasagidan ka. Kasi di, natangsit mo't akas kan ka. Kaya't mo ka di agapo iti dayta nga ugalim. Agsina kayo kin ni Tirso. tapno niya. Tapno subyan na day dyan ang babae. Panasan na nga ramidan dayta. Makita na niya ti aramidan kadakwada.
Maasyanak amang buybuya iti langam, munina. Manipod itay simmangpet ka, aging gaita. Tumtum rempay laeng dagiti luam. Pinanggap na katupaan ni Rachel. Kalpasan ngayon pundo kasigod akayan-ayat ko ni Tirso. Saan mo abasol tinagbalin anapalabas mo? Agyaman pa'y kit din ta saan kayo nagkatuluyan. Kat isuda tinagkagasa. Mabalin adakas ti atap na may panggap ka na kami kini Tirso tatang. Ngam natalos ti konsensya. Nasakit ka di tinakam mo amapukaw mo agayam mo. May lalaanak ba ti panagkayam mi tatang? Nasipat kanyak ni Rachel. No saan na kan akayat agayam bay amon. Nasaysaya at pa'y nuliklikam tapno saan amariribok ti biyag mo. Nataltal na ko mati panunot ko. Nuawan ti manggurgura kanya, tatang. Jack, amo nakasano asang wak ni Rachel. Saan kami pa'y pulos anak sarita? Or-orayak nga wagan ni mama. Ang mabali na saan nan akayat ti makibiyang. Inkarigatak tinagbaliw. Awan ti dakas nga aramiday. Ang natangsit ti asawag. Saan ko at tinutupan? Natulugak ti panahon uray ko kan kay di rabi Tirso. Idi makaputak. Ada kan iti hambay ko. Rachel, ayatin ka unay. Tirso, pakawanan ako ma. Ako kasyat ti akin basol iti amin. Mabutang ka mapukaw ka. Ayatan ka unay. Sa anak to ang mapukaw. Gaputa itilaksid dagiti nagsubangan ta. Jak tinarigagayan ti panakadadal ti panagdinata. Nagpudno kanyak ni Monina. Amom ka di. No niya tinariknak itinaamuak na apay anagsina kayo. Makapungtutak. Gapo iti panakakonsensyak. Rachel, sapay ko ma. Tati nagtumpalan mi. Saan ko mapasamak ka na ta? Saan? Jak kayat mapasamak, Tirso. Kaya't kang awisan dito'y balay mo, Nina. Agkuyog kayo kani Ama Ignacio. Rachel, agyaman ang kitiawis mo. Saan na ka niya kagura? Saan ka ngagsangit? Ang mga may surotag. Gayam kalata. Kat agyaman akkan ka, Sikatin ang suro kanyak amang baliw iti ugalik. Agyaman ang tagayam talata. Sige, urayan kayo. Bye. Oh, una yun nga iruti pa nangarakop mo kanya. Apay, saan mo kaya? Agpasugnod ka manan. O siyempre kayat ko unay Kung saan lang nga arakop ti kayat ko. Uray kitkitaan na ta ni mama. Talaga nga inagkan na. Ay, kunak no agmaumawan ti panagayat mo idi kanya. Saan to Apolos? Uray kasano ti kinaumot mo katya. Saan ka tinutupan? Daita karon mati pagyamyamanak. Kaputa ay ayatin ka unay, Rachel. Sapay kumata iti mabit. At danton anak ta. Ala,
ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.